taklai bosorni talni awa salajahi tal khuklai tongo krak mante naji sing bahake tal khuk nar krak kurok to ha talni awa sisana ke to nar krak to tek panang nai sunung le pisung bahai ke tal sapina wala ha pon pore oro sini roha si moida bonar krak kurok jak bonar roha samis weke bolnai nang sogya ko tiksa moida maronai kisa sekan ke maronai hai mangi moida tiksa nang nai ko bon pore ke te washa bolunya ini bahai bu narka kurok jak bu maro kini kero narka asik ke prothom romani kom sini bete kisah maronanya sini bete kisah rawita bete mix khai pini to na aku tak bisa itu pakai baru yang pakai